Ok. Azul fell-awen, azul. Bon, je réponds directement à la première question. Uqcic-agi yeqqar, tu as supprimé la vidéo d'hier. Oui, j'ai supprimé la vidéo d'hier parce que yuɣal isawel-iyi-d Ɛacur Ḥenṭal. Il m'a appelé, yenna-d a weddi, ulac acu d-nniɣ fell-ak, xedmeɣ-tt kan akka. C'est-à-dire, il a fait ça pour avoir un buzz, tout ça, mais il n'a rien dit de mal. Voilà, après la vidéo-ines, il n'a rien dit de mal fell-i, donc nniɣ-as, écoute, c'est bon, mais la prochaine fois, k-yehdu Rebbi, lmacakil am wigi, nekk ur sen-zmireɣ ara. Tebɣiḍ ad d-tawiḍ lɣaci, mačči s yessi, neɣ d tin akkenni, ass-agi ad d-iniɣ, ass-agi ad d-iniɣ, ass-agi ad d-iniɣ, akk lecɣal-agi nekkini ur ten-xeddmeɣ ara. Nekk ma bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, mebla ma nniɣ-awen-id ad d-iniɣ, mebla ma avertiɣ-ken-id, ayen yellan ad t-id-iniɣ, win i d-yewwḍen, Allah ma qaleɣ-t, ma d win ur d-newwiḍ ara, ur ttuqameɣ ara. Pour répondre aussi i ugad-nni, axaṭer aṭas, aṭas i d-iqqaren, répondez-as a Ɛmiruc, répondez-as a Ɛmiruc. Ula keččini d aqbayli, irgem-d Leqbayel. Répondez-as keččini. Ma kečč d aqbayli, répondez-as keččini. Tura ma tebɣiḍ, ad s-répondiɣ deg umkan-ik, ṭṭef-iyi l'avocat. Ṭṭef-iyi l'avocat, ad s-répondiɣ deg umkan-ik. Tfehmeḍ? Ma d nekkini, teẓram akk belli répondiɣ-as, uliɣ ar ɣur-s ar live une fois. Nniɣ-as d acu i ilaq ad s-iniɣ. Yekfa lfilm. Netta deg ubrid-is, nekk deg ubrid-iw, j'ai pas le droit de toucher à la dignité d'une personne, xas ireggem Iqbayliyen, kunwi akk d Iqbayliyen, kunwi akk ad t-ireggmen, kunwi akk ruḥen ar ɣur-s, mačči d nekk. Mačči weḥd-i nekk, je représente personne, ula ur yi-tettxelliṣem ara, je suis pas député kabyle, ulac wi d-inin acu ara xedmeɣ, xedmeɣ ayen i yi-iɛeǧben, yerna ccah yehwa-yi. Win ixemmen autrement, belli nekk d Ɛmiruc d leḥbab, ccah d leḥbab. Win ixemmen belli nekk d Ḥamid Aksal d imeddukal, ccah d imeddukal. Win ixemmen nekk d Ḥamid Aksal d imeddukal, ccah d imeddukal. Neɣ isem-is Ɛacur Ḥenṭal, ccah d leḥbab-iw. I umbeɛd, ça peut vous, d acu? Ahan d leḥbab-iw, i après, d acu yellan deg-s? D acu? Rgem-ik-id keččini. Tḥusseḍ iman-ik, tḥusseḍ, rgem-ik-id. Tessneḍ abrid. Tesɛiḍ Messenger, tesɛiḍ Facebook, mačči ttmikkineḍ ara nekkini. Fehmeḍ? Nekkini ɛyiɣ i la justice nekkini. Ttazzaleɣ ar la justice nekkini. Ruḥ ad regmeɣ Ɛmiruc, ad iruḥ ad yettazzal ar la justice fell-i nekkini, ad ttazzaleɣ deffir-s ar la justice, kunwi ad tettaḍsam. Ha, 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 ha. Akken i s-texdem meskin i Karim Lacourneuve, ha? Ad tettwalim, ad tettferriǧem ar la justice. Qui a soutenu Karim Lacourneuve asmi d-yaṭṭaki Ɛmiruc en justice? Personne. Personne de vous. Ad tettaḍsam, ha, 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 ha. Ad tuqamem. Nekk ur reggmeɣ ara lɛibad dagi di Fransa, ur ten-reggmeɣ ara. Fehmeḍ? Iɣleḍ yiwen, d achanteur, ttalaseɣ deg-s. C'est un homme public. Iɣleḍ fell-i, yenna-d lḥaǧa ur yi-teɛǧib ara, ad s-répondiɣ. Ma d wiyaḍ, wid i ssneɣ, ssneɣ amek i sen-ttrépondiɣ. Ur k-ssineɣ ara, tu es un chanteur, ur k-ssineɣ ara, je te connais pas, ur sɛiɣ ara Messenger, ad hedreɣ fell-ak. Je m'en fiche. Tu es un acteur, tu es un truc, tɣelḍeḍ, ad hedreɣ fell-ak. Mais ma ssneɣ-k, ttaliɣ-d ɣur-k i live, ad k-nessiwleɣ en privé, ad k-nnaɣeɣ, ad k-regmeɣ, ad yi-tregmeḍ, ad nemyergam, ad nennaɣ, yekfa lfilm. Bla ma tmesxiren akk, bon, wagi, voilà, juste pour répondre i uqcic-agi i d-iposen la question. Donc, tella yiwet lḥaǧa nniḍen, diɣen takit, ay atmaten, aqad teẓrem belli kullec yettban-d, kullec yettuɣal-d, yettban-d. Acu ara d-ibinen, ay atmaten, kra n leḥwayeǧ akkenni, d timeqqraḥanin, d tiqerḥanin. Acu i ɣ-iceɣben beaucoup plus ussan-agi? Tceɣb-aɣ beaucoup plus la JSK, tceɣb-aɣ la Kabylie, une enquête ilaq ad tili ɣef tmerɣiwt n la Kabylie. Ilaq ad tili le plus vite possible une enquête. Parce que drapeau-agi tettwalim akkagi, uzzlen fell-asen idammen, kecmen yergazen ar leḥbus fell-asen, wigi. Fehmeḍ? Wigi kecmen fell-asen leḥbus yergazen, uzzlen idammen fell-asen. Drapeau-agi tettwalim, ama d drapeau amaziɣ, ama d drapeau kabyle, kecmen yergazen ar lḥebs, mmuten yergazen fell-asen. Fehmeḍ? Ma d win akken Msali Lḥaǧ, ulac wi yemmuten fell-as, imjuhad ur mmuten ara ɣef drapeau-nni Msali Lḥaǧ, mmuten ɣef wakal. Ḥader ken-ttkellixen. Ur mmuten ara ɣef drapeau n Émilie Bouska, mmuten ɣef wakal. Surtout ɣef wakal, ɣef la liberté. Voilà. Bac akken ad teẓrem kan, diɣen takit, nniɣ-awen-id leḥwayeǧ-agi, la JSK tuɣal d acifun, d la serpillière n les Algérois-agi i d-wwin akka, d la serpillière i tuɣal. Mačči nekk i t-id-yennan, ha-t-an. Ad wen-t-id-ɣreɣ. Alors, une bagarre. Bon, akkagi, bac ad d-twalim, ay tessnem, ha-t-an. Donc, une bagarre générale entre Ccix Lǧamaɛ Ayt Mulud, atirurist-nni n Azlaf, d'un côté, et Yiriẓan, Yiriẓan et le groupe d'Alger, de l'autre côté. Yarichène a dit, moi, j'ai payé Douha, amɣar-nni d-yewwi akken yesxelṣ-it, et augmenter Ben Sayeḥ et Ben Abdi. Et puis Ayt Mulud lui a dit, tu as promis 50 millions, 50 milliards, anda llan? Mbeɛd, Yarichène yerra zzɛaf ɣef Azlaf. Yenna-as i keččini anda llan iṣurdiyen. Donc Yarichène veut mettre de l'argent, ne veut pas mettre de l'argent. Malik-agi Azlaf diɣ kif kif, ils veulent pas mettre de l'argent. Nnuɣen iḍelli di restaurant, deɛwessu n teqbaylit, mačči kan d imenɣi, ah. Nugad ad ken-nettwali s iceryulen am Butefliqa. Xaṭer taqbaylit ma tewwet-ik, wellah ar tectaqeḍ lmut, ar tettnadiḍ fell-as ma tufiḍ-tt. Wellah ar tettnadiḍ fell-as ma tufiḍ-tt. Wagi, lḥaǧa nniḍen. D yiwet lḥaǧa nniḍen, daɣen tagi d aytmaten, akk j'appelle tous les Kabyles i yellan dagi di Fransa, la diaspora kabyle. Je parle des Kabyles. Ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi, ma llant les élections dagi di Fransa, votez Eric Zemmour. Votez Eric Zemmour, ad d-nessufeɣ afwad iɛerbuben, lukan d inselmen. Ad d-nessufeɣ afwad-nsen parce qu'il dit la vérité. Et c'est le seul i mazal i nesɛa d asirem, bac akkenni, wagi atan yeẓra kulci, yeẓra ce qui se passe, on est colonisé par les Iɛerbuben, yeẓra d wi ɣinna-t-id, iɛawed-it-id, yeẓra kulci. Alors, ay atmaten, votit, votit, ilaq qeccac meccucin ɛeddin yemma-tkent. A tiqbayliyin yettlusun lḥiǧab, kksemt lḥiǧab-nni, iwweḍ-d win ak-t-ifken l'indépendance. Ad tilimt am kunemti, am tṛumyin, u ad tleɛlɛemt, u ad tceḍḥemt, axxam iqewqawen, kullec. Tfehmem neɣ ala? Agi tis snat, tis tlata nniḍen i bɣiɣ ad hedreɣ fell-as. U mu i truḥ ara diɣen, parce que nekkini sɛiɣ izimer, ikcem-iyi izimer tineggura-agi, sɛiɣ l'Alzheimer. Ah, atiya, ufiɣ-tt-id. Ay atmaten, nekk ad d-iniɣ, bon, ad tt-nrégli moins de 25 ans axir. Ahaw kan, xedmet-d ok, moins de 25 ans, ay atmaten, ma ulac uɣilif. Moins de 25 ans, moins de 25 ans, et les Kabyles, moins de 40 ans, inselmen. Les Kabyles musulmans. Ok, très bien. Atan ihi nɛawen-id moins de 25 ans. L'écouteur, l'écouteur daxel n uxxam. Inɛel ḥeččun yemma-s, inɛel ḥeččun yemma-s. Iḥreq ddin n Rebbi n baba-s, inɛel ḥeččun n tfamilt-is, inɛel ddin n yemma-s. N win ara yettekkin, ama di lvuṭ, ama d lmir, ama d iẓẓan. Inɛel ḥeččun yemma-s, inɛel ddin n Rebbi n baba-s. Parce que aṭas, aṭas iqerquren, aṭas iqerquren i d-xedmen iqerquren-nsen bac ad ttekkin i lvuṭ. Inɛel ḥeččun yemma-s, inɛel ḥeččun yemma-s n win ara d-ibedden d lmir i tmurt taqbaylit. Inɛel ḥeččun yemma-k a rrxis, inɛel ddin n Rebbi n baba-k, sɣur Ḥmed Aberkan, mačči sɣur Lemmak neɣ acu, sɣur Ḥmed Aberkan. Inɛel ḥeččun yemma-k, inɛel ddin n Rebbi n baba-k, inɛel ddin n Rebbi n tfamilt-ik, inɛel ddin n Rebbi n watmaten-ik, n yessetma-k, n yessi-k, n tmeṭṭut-ik, inɛel ḥeččun yemma-k, inɛel ddin n cclaɣem-ik, inɛel, ẓriḍ, ad k-id-regmeɣ rregmat-nni n wegrireb, ẓriḍ, ulac, ur ttqerriɛ, ulac ad d-iqerreɛ akk. Inɛel ḥeččun yemma-k, ma yella tbeddeḍ-d d lmir, neɣ tpostuliḍ, neɣ tettekkiḍ, neɣ tessnedeḍ, neɣ ar iqewwaden am iḥraymiyen am widak, ha? Inɛel ḥeččun yemma-k, a rrxis, ay abaṭar, ay aṭeḥḥan. Tamurt tḍeqqrem-tt ar yeɣẓer. Tagi, voilà. Ad nuɣal tura, plus de 18 ans. Ur ilaq ara nettu. Ur ilaq ara nettu wigad yemmuten di tmes-agi. Ur ilaq ara nettu timerɣiwt i ɣ-sserɣen. Ur ilaq ara nettu ad twalim ciṭuḥ ugeffur i d-iwten. Ciṭuḥ ugeffur terwi fell-aneɣ. Terwi. Terwi, tebberwi. Ayɣer? Ulac les égouts, ulac l'assainissement, ulac, ulac, serreḥ. Serreḥ i waman ad lḥun, ad s-tiniḍ mačči d tamurt. Mačči d tamurt. Hada d lburdel a winnat, d lburdel. Ɛebbi u rkeb, xelleṣ trekbeḍ. D lburdel i tuɣal tmurt taqbaylit. Ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen. Waḥeqqa, aḥeqqa, drapeau-agi imaziɣen. Waḥeqqa, drapeau-agi n Iqbayliyen. Aḥuddu aḥunnu fell-as i Ferḥat i t-yeṭṭfen ar ass-agi, aḥuddu aḥunnu fell-as n win i t-id-ixedmen daɣen tagi. Ar ddeɛwessu ara ken-yettraǧu. Ali KDS. Ay arraw n leḥram i yebɣan ad trekḍem tamurt taqbaylit, i yebɣan ad tekksem tameslayt teqbaylit. Ha? Setti, wellah ma tessen akk taɛrabt. Jeddi, wellah ma yessen taɛrabt. Baba, wellah ma yessen, yerḥem Rebbi, ɛla kulli ḥal. Ma ssnen awal taɛrabt. D lɛib fell-i ass-agi ad qebleɣ taɛerbubt. D lɛib fell-i ad qebleɣ ay tettdiranjiḍ ayaziḍ-iw, qui n'est pas, c'est un coq français, n'est pas musulman. D lɛib fell-i ad tettdiranjiḍ amcic-iw. D lɛib fell-i ad txedmeḍ tettali haut-parleur, ad tettɛeggiḍ aḥriḥu, ad tcemmteḍ-iyi le paysage-inu, tcemmteḍ-iyi tamurt-iw. Umbeɛd ad tettmekkineḍ times. D acu i k-d-yewwi lǧameɛ-agi? D acu i k-d-yewwi lislam-agi? Atan a sidi, tuɣalem akk ay aɛeṭṭayen, ay arraw n leqḥab, inɛel ḥeččun yemma-kum. Iportablen-nwen akk, ay aɛeṭṭayen, ay ibaṭaren, iportablen-nwen akk. La sonnette, Allahu akbar i txeddmem. Kečč d amakar, d aṭeḥḥan. Ma tufiḍ taqcict ad tt-tvyuliḍ, ma twalaḍ yemma-k ad taliḍ fell-as. Ay txeddmeḍ la sonnette, winat. Ad tkecmeḍ ɣer tḥanut, ay iṭeḥḥanen. Ad tafeḍ dinna, amek i k-is-qqaren tura, Allah msaɛlik, Rasul Allah, neɣ ad ẓreɣ acu tettmerkayem. Ad txeddmem Lqur'an i tḥuna, kunwi ḥaca takerḍa. Ah, ayaziḍ, ayaziḍ n 30 centimes en euro, 30 centimes en euro. Ah, kunwi ad teznuzum 54 000. Ay txeddmeḍ Leqran i tḥuna. I wacu-t Leqran-agi? I wacu? I wacu-t mu yettɛawan ara, ama di l'économie n tmurt, ama di l'éducation, ama d imakaren, d iṭeḥḥanen s Leqran-nwen, s ddin n Ṛebbi n yemma-twen, inɛel ḥeččun yemma-s n Leqran-nwen, inɛel ḥeččun yemma-s n tneslemt-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi n baba-s n Uqbayli, ara yekkaten aqerqur-is ar igenni, ara yekkaten aqerruy-is ar lqaɛa, pour rien, pour rien, a ddin n Ṛebbi-k, pour rien. Tu ne gagnes rien. Anda yella le savoir di lislam-agi? Anda yella le savoir? Anda yella ḥerq ddin ḥeččun yemma-k? Wali taddart-ik. Wali, wali, wali. Leǧwameɛ d imelyaṛen, times ad tesker. Ulac, ulac, ulac apompier, ulac ddin n Ṛebbi-k. Ha? Anda llan, anda llan? Iwet ciṭuḥ ugeffur, wwin-ken isaffen. Ad ken-ttkellixen. Arraw-nwen ahan ḍaɛen. Lakul, lakul uxuzziḍ. Lakul sɣaren ala axuzziḍ. Ala tameṭṭut, ala, ḥaca axuzziḍ, sird axuzziḍ, xemsa iberdan deg wass. Mais vous êtes fous. Smeḥt-iyi. Ḍar kufrax. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.